Tassa taanna taamanikkut kalaallit atorfillit tamarmik taamaattumik peqartarsimapput. Tassanilu ukiumut akissarsiat tamarmik allattorneqartarsimatut. Soorlu uani aana uani allassimavoq. Tassa qallunaatuinnaq taanna allagaavoq. Tassani allassimavoq niuertoqarfinni sulisut kalaallit tamarmik taamaattumik peqartussaasut. Uummannarmiuuvunga. Inunngorsimavunga juunip 12-aappaa 1930 oqaatigineqartut malillugit silagissuup ataani inunngorsimavunga. Aammalu Uummannami alliartorsimavunga 14 ukioqalernissama tungaanut. Taamanikkut 14 ukialertunga Aasianni efterskolemikarnissama tungaanut. Meeraanerput nuannertorpassuarnik eqqaamasaqarfigaara. Illora Mathias massakkut ajoraluartumik takoreersoq. Mathias Uummannarmiu uanniit qaammatini qiviluanik nukarliugami peqatigiilluartutta meeraagatta nuannersumik oqaluttuassarpassuarnik aamma pissarsivigisarsimavarput. Taamanikkut anaana angajoqqaavi aamma Uummannamiipput. Jaatarpullu uagut alliartornitsinni perorsaasorilluarsimavarput assigiinngitsutigut. Umiatsiaqaratta meeraallaratta assut Mathiasilu umiatsiarusuttarsimagatta. Aatatta immaqa ilaanni qatulluta umiatsiaqatigiumasarsimanngikkaluarisigut. Taava eqqartortarpaat ataasiarluni aatarput siorusaarsimagappu aappaat nivaatarsuarmi aappaa ujaqqamik tigusilluni oqarsimagakku umiatsiaqatiginnikkunnianngikkutti ukua sakkuisuagut. Taamatut eqqartortarpaa. Taava angisuunngoratta pissinnaanngoratta taamaammat Uummannap akianut alanngummut taasarpaat Sermiarsiup kangiani umiartorfimmut aasakkut miterniartarami sarsuatsiallutik. Anguartigisaramitsigut uagut Mathiasilu taavalu aamma aataminersaasimasaa utoqqaq erneralu uagut peqaterput taanna sisamaalluta anguartaasaratta. Taamanikkut qatsungarsuusarami. Soorlu taamanikkut anorlernaajortoq. Ilaanni ipukataalluta qasulluta assut tassa iputit tiguinnarlugit imaammi isullattaaginnarlugit. Ingerlalluta soorunami ornitta aliartorneq ajormat tamatigut apuuttarpugut. Aamma eqqaavara ataasiarluta ipiterniarsinnarluta angerlarta Sermiarsiup Uummannap akianiikkamik 12 kilometer missaani ungasitigalutik. Unnukkut arfineq-pingasut missaani Sermiarsunniit aallaratta unnuaq qeqqanut qaangeraa akunneri sisamat 12 kilometer taakku ingerlallugit apuuppugut naggataatigut qasuilluta aammami iluamik sininnajoratta. Unnuakkut miterniartaratta. Qasuilluta taamanikkut apuuppugut assut iputigut imaammi isullattaaginnarlugit. Nuanneqaaq. Uummannaq una mikisunnguugami Qeqertaq imatut piniagassaqannginnami. Taava Uummannap akianut alanngormat taasarparput taanna Uummannap akia. Taavunga piniartarpugut aamma uagut meeraanitta nalaani angisuunngulernitta nalaani saarullippassuaqalernikuugami taavani. Saarullinniartarpugut tassa. Saarulliat immaqa soorlu qilaamut immaqa 3 meter missaani taamaallaat atsisseqarlutik ingerlaartorsuit tassa suli naamik, upattornissaanut utaqqivoq suli naatitaqattaaginnarlugu tassa. Ataasiarluta aamma eqqaamavara ajoqi, Uummannami ajoqi ilagalugu akianut Mathiasilu meeqqanik allanit ilaqarluta taavunnerata. Saarullissuit toraratsigit umiatsiarput ulikkaavittugu ulikkaaratsigu eqqarsaatiginagami angerlarnissarput allatut ajornarmut ilarsui qimatuliaralugit ilaannaat angerlaappagut kinertigullu aatsaat ilaa aat. Taamanikkut Uummannami, Uummannap Kangerluani saarullippassuaqarami 40-kkut ingerlanerani. Eqqaamasarpara aamma Aasiannut pigatta 1944-mi. Qatsunganersuaq Iparasuup ikerani tamaani saarulliit sulussugussuit nuullutik, nuillutik tamaani manittarnerusarput. qatsunganerup ataani. Saarulliit tassa taamanikkut saarulleqangaarami aamma Aasianni. Sisortinni ukioqarlunga qeqaratta taamanikkut Uummanimi palasivigami qallunaaq Uummanna eqqaani nunaqarfinni qeqartussat tamaasa qeqartittarsimavaat, uagulli Uummannarmiuusugut puiorsimaneramitigut qeqartinnatalu aallarsimalluni aassami taava anta aggustip aallarsimalersoq tikikkami tuaviinnaq qeqartippaatigut, tassa aggustip 20-ani qeqaratta taava sapaatip akunnera ataaseq qaangiummat aggustip 27-ani Uummannamut efterskolemukarluta aallarpugut. Taamanikkut ilagaakka una biskoppiunik Christian Mørch aamma Uummannarmiut Ulrik Møller. Pingasuulluta tassa Aasiannut efterskolemut ilinniariartorpugut. Ukiullu marluk Aasianniilluta. Taava Aasianni 46-mi naammassigatta Uummannamut angerlarama ataataga sanasuugami Sannajummi sulisalerpunga fastelavedittut. Taavalu aprilip aallaqqaataani 47-mi sanasumut ilinniartunngorlunga. Taamanikkut sulilersimavunga aprilip aallaqqaataani 1947. Taavalu ukiumut akissarsiakka aajukua qaammammut 37 kronisimavugut aallaqqaataani, taavalu kingornatigut qaammammut 31 kroner 50 qaammatit tamaasa. Taavalu ukiup naammat akissarsiarisimasakka aajukua 410 kroner. Taava Uummannami ilinniartuusinnerlunga 1948 Aasiannut ilinniarnera nangikkiartorpara. Tassanilu naammassinissara tikillugu 1951-imi Aasianni najugaqarlunga ilinniartuullunga. Tassa taamanikkut atortorissaarutinik sumilluunniit atortorissaarutinik atortoqanngitsut suut tamaasa nukiup atorlugit suliarisarpagut, aamma eqqaamavara Aasianni quersuit, ussersinnerup nalaani quersuit ilaat isateratsigu. Taamanikkut sanasunut ilinniartuullunga marlunnik aamma ilinniaqateqarpunga kalaallinik. Saamu Rasmussen aamma Stephen Lynge taamanikkut ilinniaqatigaakka sanasumut, tassalu suleqatigisarpagut qallunaat marluk, kalaallillu marluk. Taakku kalaalersaraavoq Johannes Olsen aamma Georg P. Christensen. Tassa sanavik marlunnik avitaagami Aasianni taamanikkut angisooq sanaveerujussuarmik taasarpaat, taavalu uagut sanaveeqqamiippugut. Taakkua sanaveerujussuarmik sulisut Angaannguaq Kaalikassaq taavalu Tittu. Quersuaq Qeqertannguamiittut isateratsigu taava isatersinnarlugu suliareqqillugu Manermiuni quersualiaraarput taamani aasaq. Ukiukkut suliarigatsigu silami sanavinnguarput mikinermut tassani suliarisinnaannginnatsigit. Silami suliarisaratsigu ukiukkut immaqa 30 pallillugit issittoq. Assut qiianartarpoq. Assut pilattorusunnartarpoq taanna pilattorluni issinnera malunnannginnerusarami issiaannarluni tuusartorluni. Kisianni taamanikkut amernik atortaratta imatorsuaq qiianarnaajarpoq. Aasiannut nuukkama alliallassimapput qaammamusiakka. Tassa 85 kroniusimapput qaammammut. Taavalu ukiumut 941 kroner 62 øriusimapput. Qallunaat marluk taamanikkut atsersuisaramik Aasianni ateqartippaat, aappaat Annussuaq, aappaa Jookassaq, tassa taama taakkuuteqarput. Taavalu kalaalersaraavoq taakkua Johannes Olsen, Jørgen Hertlingikkut angajuat. Aamma Skåresby, Ilulissarmiut Skåresby Christensen, taakkua tassa sisamat ilinniartitsisoraavut. Taamanikkut aamma teknisk skoleqanngilaq, tassa suliinnavilluta atugarissornermik ilinniartinneqaratta taamanikkut ilinniarpugut. 51-imi juulimi Uummannamut nuunnissamut tungaanut qaammamusiaqarsimavunga taamani 192 kroner 25 øre. Taavalu tassa septembarip tungaanut akissarsiaqarsimavunga 819 kroner 4 øre. Tassa taamanikkut Politiinut nuukkama taama taakkua atorunnaarsimapput. 51-imi ukiakkut Kalaallit Nunaanni politeeqalermat Uummannamut politeeq siulleq tikippoq, taavalu ukiup ingerlanerani ikiortissuminik pissarsiarmat qinnuteqarsimavunga, taavalu oqaloqatigiikkatta kingorna nalunaarfigaanga imaat eqqaamavara decembarip qulingiluaani sulisugut sanasut oqarfigaartorpaanga aqaguani takkuteqqullugu tassunga sulilissagama. Tassa taamani sulilerpunga decembarip qulinganni 1951. So, tassa Uummannami politiit qallunaat siullersaat Johannes Christensen taanna Kalundborgmeersoorsimavoq. Atorfinninngikkallarmagit politiitut naassuterisuusimalluni, Carsteneriusimalluni. Aamma nulia aana ernerallu. Taanna uppernarsaataavoq qanoq kalaallit oqaasiinni meeqqat ilikkapallatsigisinnaanersut. Tassa qaammatimininnguit qaangiutiinnartut anaanaminik oqalutsinngornikuuvoq taanna ernera. Marlunnik erneqaraluarpoq kisianni taanna ernera angajulleq. Uummannamut pisimatsiaannarlutik Danmarkimut atuartarluni aallarnikuugami. Kalaallit Nunaanni politeeqaleqqaarmat tassa politeeqarfiit tallimaapput Kalaallit Nunaata kitaani. Kujataani kujalliuvoq politeeqarfik Qaqortoq, tassunga atallutik Nanortallip Narsallu kommuneqarfii, taavalu politeeqarfiup tullia Nuuk, tassunga atavoq Paamiut Kommuniat, taavalu Sisimiut, tassunga atallutik Maniitsoq, aammalu taamanikkut Amerikkarmiut sakkutooqarfia Kangerlussuaq aamma tassunga atalluni. Taava Aasianni kommunerpassuit Aasiaat politeeqarfianut atapput, Kangaatsiap, Aasiaat, Qasigiannguit, Ilulissat, Qeqertarsuup, Qullissallu, Vaikatsip Kommunia. Taavalu Uummannaq tassunga atallugu Upernavimmi Kommunia. Taamanikkut tassa politeeqarfiit angisoorujussuupput. Angalaartarpugullu ukiumut ullorpassuit angallavigisarpagut, soorlu eqqaaginnarsinnaavara Uummannami ukiukkut angalagaangatta marsip aallartinnerani avannamut aallaraangatta taava marsip naanerani aatsaavutimut Uummannamut tikittarpugut. Ja, taamani Uummannami sikkorissorsuusarput ukiukkut, kisianni Upernaviup eqqaani sikkorluttussuusarput, aana ukua qimusserluta Tunnerup Upernavimmiut avannamut aallaratta avataa tamarmik imaammat qaanngukkoorluta ingerlaarpugut, aana uani takusinneqarsinnaapput qaanngukkut ingerlaartugut avataatunga tamarmik imaat. Ilaanni issittartorsuummik taamani aamma assut qiianartarpoq, unukkullu qasulluni, tikilluni qasulluni sulilluni aamma suliassat unnuinnartussaagaangatta tassa suliassat naammassineqartaratsigu unukkut. Taamanikkut. Inuusuttuugatta taamanikkut qasunnik ajorallaratta soqutaanera ajorpoq. Taamanikkut eqqaamavara aamma issittartortoq, Nuussuarmeeqqaaratta Upernaviup eqqaani eqqaamavara 46-nik issittoq. Taamanikkut. Kisianni tassa ullut tamaat taamanikkut qimussertarput ullaakkut aallaraangatta taava unnukkut aatsaat puuttarpugut ornitatsinnut tullianut. Kisianni soorunami aamma atsaqartaratta qiianneq ajorpoq. Qimussimik angalaartarnagu tamakku assigiinngitsut aajuku aamma. Tassa illuaraqartarpoq taamanikkut Uummannap Upernaviup akornanni illuaraqarpoq. Sigguup nunataani pingasut unnuiffiusartut taakkunani tassa unnuisarpugut taavunga ingerlaarnitsinni. Tassa taamani politiit sulileqqaaraat kommunerådip suliassaat naammassineqarsimanngitsut suliarisarpagut tassaannerusarput piniarnermut peqqussinik unioqqutitsinerit assigiinngitsut. Soorlu tuttunniarnermut allanillu peqqussinik unioqqutitsinerit. Tassa politiit taamanikkut tallimaapput. Qallunaat tallimat tikipput taakkuna politeeqarfinni tallimannut ingerlatsisussat taavalu ikiortissaannik tamanikkut tassa hjælpebetjentini taasarpaat tassa. Qaqortumi Pavia Lyngemi atilik taavalu Nuummi Henrik Olsen, taavalu maani Sisimiuni Vilhelm Olsen, taavalu Aasianni Christian Olafsen, taavalu uanga. Kalaallit taakku tallimaata aallarteqataannik sulilerpugut taamani. Kisianni taanna Qaqortumiit sivikitsuinnarmik sulisimavoq. Aammalu atuarfimmut angusimaneq kisianni Henrik Olsen taanna siullersaalluni 1954-imiugunarpoq Danmarkimi atuariartorpoq atuarfianni. Taavalu uterami taamanikkut aamma ileqqoq uteraangatta politeeqarfiup mikinerusumik soorlu taamani Nuummi atuarami Indrek Paamiunut nunatsinneqarpoq, Paamiunut sulilerpoq, taavalu Vilhelm aamma naammassigummi atuarfimmi Maniitsumut aamma sulilersimalluni. Uangalu Upernavimmi ukiut ataaseq Uummannameriarlunga Upernavimmiuppunga ukiut marluk. 1956-imi politiit ataatsimoorlutik Kristumiillu Qeqertarsuarmi ataatsimiipput. Aajukulu politiit angallataat Qeqertarsuarmi kisarsimasut assilisakka. Taamanikkut aajuku aamma ersip. Taamanikkut politimesterivoq Simoni, tassa Kalaallit Nunaanni politimesterit siullersaat aajuna, taavalu aana Qaqortumi politiit ittuat Karl Jørgensen, taava Sisimiuni politiit ittuat Johansen, Jørgen Johansen, Jonas. Aana Westerberg, Nuummi politiit ittuat. Taannalu ernera Lars Westerberg, anersimasunnguamik Kalaallit Nunaanni sulinikuuvoq taamanikkut. Aquuteqalaqanngikkallarmat puinnarliigaartut. Uummannami sulilerama 1951-imi taava 55-imi Nuummut nunatsinneqarpunga taavalu Nuummi ukioriarlunga Danmarkimi atuarfiani atuariartorpunga ukiorlu ataaseq tappuaniillunga. Ilinniartitsisorput aana uanga taava atuaqatikka politiskolimi. Taava uterama Uummannamut. Ukiut ataaseq Uummannameriarlunga Upernavimmut nuuppunga ukiut marluk. Upernavimmiillunga taavalu Upernavimmiit Nuummut aamma uteqqippunga ukiorlu ataaseq aamma Nuummi suleriarlunga taamanikkut. Nuummi sulisunga taamani politimesteriaatini Jørgen Hertling ullup ilaanni aperaanga oqarfigaanga Vilhelmi qinnuteqarsimasoq Qallunaat Nunaanni suliumalluni. Uanga aamma taamaaliorsunnerlunga aperalugu oqarpunga tassa soorunami taamaaliorsussinnaavugut. Taava ukiut pingasut Danmarkimi Vilhelmilu sulivugut taamani Vilhelm Hundestedimi uanga siullermik Frederikshavnimeriarlunga taava Greve Strandimiippunga aamma. Tassa taamani Danmarkimiillunga Frederikshavnimeriarlunga Greve Strandimut nuunnikuugama tassaniittunga tassa aana Kalaallit Nunaannukangajalerlunga aviisimut ilannguttaq qiornikuugakku qimmeq taanna Nanumi ateqarpoq. Tassa taanna Narsami aapparinikuuara paarsisoralugu kiortigalugu. Tassa taava 1964-imi nunatsinnut uteqqissutit amerlasulluta. Taamanikkut Vilhelmi Qasigiannguanut pivoq, peqqaaraluarpoq kisianni kinguninnguaq aamma Qaqortumut nuuppoq. Uanga taamanikkut 64-imi tikeraaginnarlunga Uummannamukaraluarpunga aggustip qaammat, taava kisianni taamanikkut Uummannami politeeqanngilaq, politeeq qallunaaq taanna Danmarkimut feriarsimagami taavalu kalaaleq Uummannami politiisoq Upernavimmi nuukkallarsimalluni, taava taamanikkut Elisibannguaq landsrådimilaartaalluni noqqaasimavoq. Taavaniinnera iluatsillugu, taavaniiginnera taqqullunga politiit taassuma qallunaat tikinnissaata tungaanut, taavalu qaammatit pingasut tassa novembarip tungaanut taamanikkut Uummannamiippunga, aatsaallu novembarimi Narsamut. Taamanikkut nuuffissannut aatsaat pillunga. Taava ukiut aappaa qeqqa Narsamiippunga, taavalu 1966-imi Qullissani nuullunga, taavalu Qullissaniippunga ukiut pingasut, 69-imilu Uummannamut uterlunga, taavalu Uummannamiippunga 1980-imi maanga Sisimiuni nuunnissatta tungaanut. 1960-imi kunngikkut tikeraarmata Upernavimmiippunga taamani. Sissami aajuku tikilluaqqassut Hansinnguaq, Hans Hansen ilagalugu assiugu aajuku. Aanalu kunngip umiarsuaa sorsuullu upernavia taannattut. Soorunami ikittunnguugallaratta uagutsinnut ilisarisimaqatigiilluta nuannersumik nuteqatigiittarpugut eqqaasinnaavara Nuummut pigama taamanikkut 1961-imi Nuummi unnuarsiortarneq aallartinneqarsimavoq. Tassa taamanikkut qallunaaq ittorput ittut saniatigut kalaallit sisamaavugut. Osvald Olsen, Lars Petersen, Annasseraarlu Kielsen uangalu. Tassalu taamanikkut sulisarpugut sapaatip akunnera naallugu unnuarsiortuusarpugut. Unnukkut arfineq-pingasunni ullaakkut arfineq-pingasut tungaanut tassa 12 timer. Sapaatip akunnera 84 timer sulisarpugut. Qaammammut akissarsiaata saniatigut inniormilluunniit akissarsiaqarata tassa taakku qaammasiagut kisiisa akissarsiaqarata. Kisianni taamanikkut naammagalugu atortarparput. Tassa taanna taamani 1961-imi Nuummiinninni aana politiit Nuummi ittuat Lundimit nakkateqarpoq. Taavalu Nuuk Kangerluani angalaarluta aviisiliortoq qanoruna ateqarnerput ilaalluni oqaloqatigigaa tassani assilinikuugakku. Nuummi suleqatigiikkatta nuannersorujussuuvoq kammalaatigiikkatta Annasseraartaat taamani kammartuutilernikuugatta taamani killi tassa ataqatigiittuarsimavugut. Taamaammat toqummat maqaasaqaara Nuummiikkaangama. Aamma taamanikkut Narsami pilerama Danmarkimiillunga qimmertaarnikuugama. Taava akuerineqarnikuugama Kalaallit Nunaannut nassarsinnaagit taamanikkut. Tassa uummat namminneq Nuummiiteriarlugu taava kujammukalerama Narsami. Taanna ikiortigaara, allami kisimiikkama Narsami, taanna qimmit kisiat ikiortigaara. Taava Qullissani nuulerama, taamanikkut avannaani tamakku qallunaat qimmit pigeqqisaanngimmata taamaattumik allatut ajornartumik qimattariaqarakku Annasseeqqat taamanikkut 5 juunilluni taanna qimmeq tiguaa. Taamalu Annasseraaq oqartarpoq taassumagooq qimmip Annasseeq annaanikuuaa. Tassa eqqaasaramiuk. Aatsaarsersortuagut angut oqaluukkaluarlugu aallaasini tunniutiinnaqqullugu oqaluukkaluarlugu kisianni pisassaanngimmat taava qimmeq isertissimagamiuk taava isermat taassuma aallaasimagamiuk qimmeq tassalu tassa qimmimik aallaagamiuk immeqqinnialeraa suli immeqqinngikkaa aallaasuni Annasseeq tigusarisimagamiuk tassa taamaattumik oqartarpoq qimmigut taassuma Annasseeq annaanikuuaa kisianni qimmit taanna aatsaat ajornartumik taamanikkut toquinnartariaqarsimavaat. Ikilerneqarsimanera pissutigalugu. Taamanikkut atorfillit assigiinngitsut aamma ingerlaaqatigiittarami aajukua illuaqqat ilaanni taanna politeeq qallunaaq aajuna taavalu aamma Uummannami byggeleder aajuna angalaarluta tamaani assiliitinikuusakka. Tassa siullermik oqaatigilaarlara tassa aamma sulininni nunatsinni aatsitassarsiorfiit soorlu 44 marluk sulissigisimavaat tassa Qullissat. Amooritsarsiorfiit taanna Amooritsarsiorfiit 44 taavalu kingornatigut Uummannap eqqaani aamma taanna Maamoralik. Taamanikkut Qullissani aamma tassa isiginnikuuara sulisut ilaat ajunaartoq 44-mi nakkarfigitilluni Amooritissani. Qitinni napisimagamiuk taamanikkut batteriiqartaramik uunga qiterminnut aalajangerlugu tassa nakkarfigitilluni taamaalilluni qitia napisimagami taamaalilluni ajunaarluni. Tassa Uummannamiillunga aamma taamani Maamoralik aallarteqqaarmat suliummat ajunaartoqarmat. Taamanikkut angalaaraangatta Maamoralimut nikeraartunut suliffeqarmata tamaasa angumerisinnaaniassagakkit unnuakkut Maamoralimut aallartarpunga ullaakkullu Maamoralimut tikillunga taava ullup ingerlanerani tamakkua sulisut nikeraartumik sulisut tamaasa oqaloqatigisinnaasartut. Taamanikkut suliummat ajunaartut eqqarsaatiginngilakka kisianni angalallunga Maamoralimukarpunga unnuakkut aallarlunga taavalu aqaguani ullaakkut tikikkama. sulillugu aallartikkama ulloqeqqani neriartortunga, nerisarfianiittunga isaalerput politeerput sunaaffa tassa aaqqissuussimagaat taamani suliumajunnaartunut politiit jakulerunnissaat timmisartumik tikerarput. Tassa taamanikkut assut oqaatigisarpara assut quiasuussimasut sulisut politiit angallassinnguaq tikimmik politiit ataaseq qanoq iliorluni taassuma suliumajunnaarneq. Akuleriffigisinnaanera kisianni tassa soorlu oqartunga Nuummiit tikerarput politiit artalissuit kalaallit qallunaallu. Taamaalillunilu annerusumik iliortoqanngilaq taanna. Asuumajunnaarneq pillugu kisianni tassa eqqissimasumik tamarmik taamanikkut ingerlapput.